السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، وما لي إلا ستره متجللا. فيا ربي، أنت الله حسبي وعدتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا، أما بعد. Para habaib sè abdhina sanget ta'dhimi, para alim ulama, para tokoh masyarakat, guru-guru ngajhi, para seppo anom tan-tarètan, kaum muslimin muslimat sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Anyo'ona sapora manabi tempat yang disediakan ka'dinto ghi' ta' kabuwâ' polè, mandhâr moghâ neng è taon berikutnya lebih samporna. Amin ya rabbal alamin. Ka'dinto la ampon disiapkan lebih samporna dâri sè dhimèn, namong ka'dinto terros atamba. Alhamdulillah, manabi atamba è dâlem kabhâghusân ka'dinto alhamdulillah. Dan kami akan terus berusaha untuk memperbaiki dan menyempurnakan ponapa sè ghi' ta' samporna è sabellunna. Kadhi samangkèn, du'uman aèng barokah sareng mènnya' ghâpanèka, alhamdulillah, ka'dinto ta' kongse bâdâ sè semaput akadhi sè dhimèn. Dhika ènto la ampon berarti ada peningkatan walaupun ta' kongse samporna 100%. Dhâddhi, mator kaso'on dâ' ka sadhâjâna sè la ampon adhukung bân abhânto kegiatan Dzikra Maulidin Nabi sè ka'dimma neng ka'dinto para ajunan sadhâjâ ta' manabi dhâddhi asing polè bahwa maulid neng ka'dinto pasti neng è hari terakhir dari bulan Maulid. Ka'dinto ta' obâ. Dhâddhi manabi eppas, ya, istikmal 30 arè, èngghi tangghâl 30. Manabi nakes akadhi samangkèn èngghi tangghâl 29. Arè ponapa? Ka'dinto la ta' bisa arè ponapa. Pasti neng arè terakhir ta' arè ponapa bisaosa ka'dinto. Dhâddhi untuk selanjutnya, mandhâr moghâ para ajunan sadhâjâ ngèrèng niyaten dâri samangkèn kaangghuy apol-kompol polè, hadir polè, asholawatan polè neng è taon dâteng, bân mandhâr sadhâjâ palanjhângnga omor sareng Allah. Sè aniyat kaangghuy hadir polè, sè aniyat kaangghuy amolotan polè, mandhâr palanjhângnga omor sareng Allah. Anyo'ona sapora sadhâjâ kakorangan, dhân kaulâ sareng sadhâjâ panitia, ca-kanca, tan-tarètan, bhâlâ tangghâ. Coma ka'dinto sè bisa èsiyappaghi bân kamampowan. Terro sè marajâ bân terro sè masamporna dhemmi Rasulullah. Tatabina kamampowan bhâdhân kaulâ kadhi panèka bân Rasulullah pasti la ampon ngaonèngè kamampowan dhân kaulâ. Mandhâr sadhâjâ ta' coma èpapol-kompola samangkèn, dhâri papol-kompola bân Kanjeng Nabi neng sowarghâ. Sowap panas sakonè', tos ngantos bâkto dâpa' bâkto pokol 2, mandhâr dhâddhiyâ tebbhusna panassa naraka jahannam. Mandhâr kacinta'annèpon dâ' Rasulullah makala'a panassan è arè samangkèn ghâpanèka. Mandhâr sacap-cap pello sè kalowar dâri bhâdhân kaulâ sadhâjâ karana ngantos asholawat dâ' Kanjeng Nabi. Ka'dinto dhâddhiyâ panebbhus è bâktona orèng-orèng tasellem dâ' ka pellona pagghi' neng è alam mahsyar, karana neng è dhunnya ta' pernah makalowar pello è dâlem aibâdâ dâ' ka Allah. Ajunan sè èmoljâ'aghi Allah, maka ngèrèng pembukaan, alhamdulillah. Kaulâ ta' dhâddhi matoran apa dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Kaulâ ta' onèng mator kalangkong napa, mandhâr Allah sè aghântèna. Ta' onèng sè èbellâssaghi ka pangèstona parajunan sadhâjâ. Dan kaulâ ta' adu'um undangan, coma torè bâgiyân sè lebur ka Kanjeng Nabi apol-kompol setiap taon neng Alitkon. Tempat dan kaulâ bhuto èodi'in, dan kaulâ berangkat dâri 0,0, mon ta' kèng èdukung dâri lowar, pas dâri ka'dimma dhâggi' sè adukung, mon ta' kèng padâ Islam. Masa' èngghi orèng lowar Islam sè adukung dan kaulâ? Maka Rasulullah manabi neng è Mekkah panèka èjâ-ojâ, Allah Ta'ala bhâkal madhâteng sè abhânto bân sè abhilâ neng è Madinah. Mandhâr moghâ parajunan sadhâjâ tamaso' adâ' ka orèng-orèng sè èparèngè gelar Al-Ansor, walaupun bânnè sahabatta Kanjeng Nabi, tatapèna orèng-orèng yang dibanggakan Kanjeng Nabi. Ngèrèng, ya Allah, dan kaulâ ta' pangrasa sakalè bahwa è sa'at samangkèn sabâgiyân dzurriyyah cucuèpon Kanjeng Ghustè Al-Habib Hasan bin Zain Al-Khirit ka'dinto rabu jhughân dâ' ka ka'dinto. Dan kaulâ ta' onèng napa sè èbellâs. Barokana ghuru dan kaulâ Syaikhona Kyai Habibullah Rais. Barokana ghuru dan kaulâ Syaikhona Kyai Taifur Ali Wafa. Barokana rèng seppo dan kaulâ Sayyidil Walid Kyai Fadli Zakaria. Bân ghuru-ghuru sè laèn sè ta' bisa èsebbhuttaghi asma agung sèttong per sèttongnga. Dan kaulâ ètakdir apol-kompol sareng parajunan sadhâjâ, sampè' tempat panèka sè èsadhiyâ'aghi ta' buwâ' polè. Mandhâr neng è taon dâteng panèka atambâ'â sè adukung parjuwangan bhâdhân kaulâ sè ikhlas karana Allah. Parjuwangan dan kaulâ tadâ' hubunganna bân partai politik, bân sa'at samangkèn panèka jhughân biaya-biayana panèka sama sakalè panèka tadâ' bhântowan dâri pamarènta bân naghârâ. Ka'dinto asli dâri orèng-orèng sè ikhlas karana Allah, adukung parjuwangan bhâdhân kaulâ. Bâdâ sè èson, bâdâ sè terop, bân samacemma ghâpanèka, ghâpanèka dâri ra'yat-ra'yat kènè', orèng-orèng kènè'. Karana dan kaulâ orèng kènè', maka coma kennal bân orèng kènè', orèng kènè' akadhi parajunan sadhâjâ. Karana jhughân dan kaulâ panèka orèng kènè'. Tatapèna kènè'na bhâdhân kaulâ sareng parajunan sadhâjâ karana lebur dâ' ka Kanjeng Nabi, dâri pamoljâ'â bân Allah Ta'ala bân èkompollaghi bân orèng-orèng. Dâri kompollaghi bân orèng-orèng molja. Tèka abâ' ta' molja, tapè lebur dâ' ka orèng molja. Mandhâr ta' coma èpapol-kompol samangkèn, dâri papol-kompol sampè' dâ' ka sowarghâ. Amin, ya rabbal alamin. Kaangghuy ngèrèng lebbi barokah, ngèrèng sa'at samangkèn bukka' acara ka'dinto kalabân tawassulan, niat bhâghus, parnyo'on dâ' ka Allah sè bhâdhi èpimpin sareng Hadratus Syekh Al-Habib Hasan Zain ghâpanèka Al-Khirit. Maka bhâdhân kaulâ anyo'ona ridho bân ikhlasèpon kaangghuy adukung, kaangghuy adu'aaghi, bân kaangghuy ponapa nyèpon aparèng samangat dâ' bhâdhân kaulâ è dâlem ajuwângaghi aghâmana Allah neng è bhumè ka'dinto. Wa alaihi falyatafaddal masykur. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته الطاهرين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. الفاتحة إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، ثم إلى أرواح أولياء الله الصالحين، خصوصا إلى أرواح ساداتنا ومشايخنا النقشبنديين الأحمديين، ثم إلى أرواح سيدنا مسلم من أحد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. الفاتحة خصوصا إلى أرواح والدينا ومشايخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mator kaso'on, jazakumullah al-jaza, dâ' ka beliau sè la ampon mangawali mamokka' kalabân resmi acara ka'dinto kalabân tawassul tor pamaosan Al-Fatihah. Mandhâr acara ka'dinto kèngèng ridhaèpon Allah bân èkabhângghâ sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ajunan sè èmoljâ'aghi Allah, sabellunna asholawat, dân kaulâ terro acarèta'a tentang sakonè' sè bâdâ hubunganna kalabân Maulid Akbar Pondhuk Salaf Asli Alit konser samangkèn ka'dinto. Acara ka'dinto aropa'aghi acara taonan, dhâddhi upama bân Allah Ta'ala niyat bhâdhân kaulâ, parnyo'onan bhâdhân kaulâ sadhâjâ lakè'an bân binè'an èkabbhul, karana mon èparèngè lanjhâng omor apol-kompola polè taon dâteng. Mandhâr moghâ sareng Allah. Nyèdi bârabu. Masya Allah, ahlan wa sahlan, ghuru bhâdhân kaulâ, Nyai Khairatul Adibah Habibullah dari Pondhuk Al-Is'af, pondhuk bhâdhân kaulâ sè partama. Alhamdulillah, rabu jhughân samponna para habaib sabâgiyân dâri dzurriyyahèpon Kanjeng Ghustè rabu. Ka'dinto sabâgiyân dâri dzurriyyahèpon ghuru bhâdhân kaulâ rabu. Masya Allah, ka'dinto sèttong maulid sa'at samangkèn sè ta' pernah terjadi neng è sabellunna. Masya Allah, mandhâr ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa acara ka'dinto bhender-bhender dibanggakan oleh Rasulullah, bân acara ka'dinto kèngèng ridhaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ajunan sè èmoljâ'aghi Allah, ngèrèng partama, pong-pong teppa'na nga' ka'dinto, Bapak Kepala Desa bhâdhân kaulâ sè biyasa nyambut setiap taon, ka'dinto è sa'at samangkèn asareng keluarga idin ama'ap dâ' dân kaulâ ta' bisa kaangghuy hadir dâ' ka'dinto amarghâna alaksana'aghi amal ibadah umroh. Dhâddhi, beliau mandhâr moghâ sareng Allah èparèngè kasèhatan bân ngaollè amal ibadah umroh sè ètarèma neng è ajunanèpon Allah. Sapanèka jhughân sabâgiyân panitia bhâdhân kaulâ è ka'dinto tarètan Agus sareng rajièpon Ida, sè biyasana jhughân ka'dinto, ponapa nyamaèpon agabung sebagai panitia, sa'at samangkèn jhughân ta' bisa hadir bân teppa'na laksana'aghi amal ibadah umroh. Mandhâr sareng Allah kèngèng umroh sè katarèma bân tamaso' dâ' ka amal ibadah sè mabhunga masalamet neng è dhunnya bân akhèrat, bân sadhâjâ sè adu'aaghi ghâpanèka ètakdir bân Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân kaangghuy alaksana'aghi amal ibadah haji bân umroh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Ajunan sè èmoljâ'aghi Allah, jhughân acara ka'dinto akadhi sè èatorraghi acara taonan bân tadâ' hubunganna kalabân partai politik, ngèrèng jhughân anyo'ona du'a sadhâjâ sè nolongè parjuwangan bhâdhân kaulâ, sè ampon nolongè bân sè ghi' bhâkal nolongè, mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èbâlessa kalabân bâlessan sè berlipat ganda. Mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa polè bâdâ sè sampè' ngorbhannaghi ka'dinto sabâgiyân dhâri rajhekkè sè èparèngaghi, kemudian dikorbankan demi maulid ka'dinto. Ka'dinto bân sapanèka jhughân sè dhâddhi sabâb, sè dhâddhi wasilah, sè dhâddhi wasilah ka'dinto jhughân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhâr èparèngè bâlessan kalabân bâlessan sè lebbi bhâghus neng è dhunnya bân neng akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ajunan sè èmoljâ'aghi Allah, Paghi' bhâdhân kaulâ sadhâjâ bhâkal akompol neng è alam mahsyar. È alam mahsyar, è bâktona panèka, bhumè bân Allah Ta'ala èghântè'èn padâ bân bessè. Arè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èpasemma' dâ' ka cèthak ra-kèra sakonco'an, salanjhângnga thèk-cothèkka cella', bâdâ adhâbuwâghi ra-kèra sakèlan. Alhasil semma'. Bân è bâkto panèka arè èdubel 70 kalèna arè palèng panas neng è dhunnya. 70 kalè palèng panas arè neng è dhunnya èdubel bân Allah pas èpasemma' ka cèthak. È bâkto panèka ngalkal otekka orèng-orèng sè palang. È bâkto panèka orèng nèka kalowar pello. Apellowan kabbhi, bâdâ pellona dâpa' ka cèthèk. Bâdâ pellona panèka dâpa' ka bettès, bâdâ dâpa' ka to'ot, bâdâ dâpa' ka bujil, bahkan bânnya' sèkong sè alangngoy neng è pellona. Ta' padâ, bhunten, sanajjân la apolong, sèttongnga ghâpanèka tadâ' pellona, sèttongnga panèka apello sampè' tasellem. Èdhâbuwâghi bân olama, "Pasèra sè ta' apello nèka pasèra? Sè apello kong sè lem-tasellem ka pellona nèka pasèra?" Pas èdhâbuwâghi sareng olama, "Orèng sè tasellem ka pellona paghi' neng è alam mahsyar, orèng sè ta' pernah makalowar pello è dâlem urusan kabhâghusân ghi' bâdâ neng è dhunnya." Èngghi panèka akadhi orèng-orèng kafir. Maka mon para ajunan sadhâjâ ngantos acara panèka dâpa' ka jhâm, sampè' apellowan kalowar pello, mandhâr moghâ ghâpanèka dhâddhiyâ tebbhusan paghi', sampè' paghi' ghâpanèka kerrèng neng è ajunanèpon Allah ta' apellowan polè, bân panèka pessennana èpacellep. Karena è sa'at ghâpanèka jhughân ta' manfaat è bâktona ghâpanèka, ta' bisa bhunten matè'èn apoy naraka, seandainya aèng sadhunnya panèka ètotta', tasè' sadhunnya bân somorra bân songayya ètotta' ka apoy naraka, ghâpanèka ta' bisa bhunten mamatè apoy naraka jahannam bân naraka sè laèn. Tapè sacapcap aèng mata sè nangès karana Allah, kerrong dâ' ka Rasulullah bân samacemma, nèka sè kowat mapadhâm panassa apoy naraka. Maka dhâggi' torè asholawat dâ' ka Kanjeng Nabi, dhâggi' ghâpanèka torè asholawat dâ' ka Rasulullah, sholawat sè ta' coma èbâca kalabân colo', sholawat sè èbâca kalabân colo' jhughân èbâca kalabân atè. Kènga'è, sholawat sè èbâca kalabân colo' jhughân èbâca kalabân atè. Ghâpanèka. Tor jhughân, ponapa nyamaèpon, mè' pola manabi ta' bisa menghadirkan Rasulullah, hadirraghi orèng sè palèng èkacintaè sampèyan, sè pernah aberri' kamanfaatan dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Insyaallah, ka'ènto. Tahun 2007 Masehi, setelah kurang lebih 26 tahun beliau bermukim di penjara suci Pondok Pesantren Salaf di tengah-tengah ketakutan yang menyelimuti beliau atas tuntutan waktu. Beliau segera menjalin kasih dan menghalalkan Alhamdulillah. Ka'dinto ca-kanca bhâdhân kaulâ orèng-orèng sè molja, insyaallah, neng ajunanèpon Allah sè adhukung-adhukung kaulâ dâri awal parjuwangan bhâdhân kaulâ. Ka'dinto tarètan dân kaulâ Haji Rawatib, ka'dinto dâri Sèra Bârâ' sè ngaghungè anona keramik. Pokok andi' tukun keramik nèka, anèka sè aberri' keramik sacokobhâ ka masjid nèka. Kaulâ aotang, lu kaulâ carèta. Aotang, kaulâ aotanga keramik. Kaulâ jhâ' ta' patè mènta'an, Pak. Sampè' nèka acara maulid nèka kaulâ ta' mènta. Kunna la nas'alu. Kèng wa la naruddu. Kèng mon èberri' kaulâ ta' nolak. Èngghi, kunna la nas'alu wa la naruddu wa la numsiku. Mon èberri' kaulâ tarèma, ètarèma bân kaulâ, tapè èpajhâlân polè bân kaulâ. Anèka syair semboyanna ulama tasawuf, "Kunna la nas'alu wa la naruddu, tapè wa la numsiku." Kaulâ panèka ta' mènta'an, bhunten. Kèng mon èberri' èngghi narèma. Nèka sèttong carèta lucu. Kaulâ abângon masjid ghâpanèka, bhuto keramik la èrèken bân kaulâ. Ternyata kaulâ aotangnga keramika. Sanèka, sapanèka, sapanèka meter, sapanèka. Jhâ' lambâ' sampèyan, taon 2018. Kapan èrèken? Bânnè ghâpanèka, è bâktona panèka dhâk-ondhâk korang. Ta' èrèken bi' kaulâ dhâk-ondhâk, ghi. Dhâk-ondhâk. Pas lebbi 22 juta. Keramik kadhâng. Samponna kaulâ dâpa' ka Kecamatan Soronggi nèng attas mobil. Rèng la Sungai Konèn, nelpon nèka ka kaulâ. "Assalamualaikum, Kè." "Waalaikumsalam." "Anu, Tad," ngoca' Ustad. "Pasèra sè nangghung ghânèka?" "Adâ', adâ' sè nangghung," jâ' kaulâ. "Sapa nangghungnga?" Mangkana kaulâ aotang, mon bâdâ nangghung ta' aotang, ènggi. Kaulâ ghun kabbhi sè è dâlem nèka ghun kaulâ, kecuali nèka sè bâgiyân dhâk-ondhâk ta' èrèken. Karna ta' andi' pèssè sè manyerra. Dâpa' ka Saronggi, pas ngoca', "Tèngghâl mon tadâ' sè nangghung, ghânèka tangghung kaulâ, ta' sah majâr sampèyan." Bu, kaulâ kèr-pèkkèr, "Ètemmo jâ' ta' sah majâr paghenna' bân dhâk-ondhâghâ," can kaulâ. Jâ' ta' onèng. Ènggi, mandhâr bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghâpanèka dukungan beliau sè samangkèn bân sè ghi' bhâkal èdhungngaghi dâ' budi panèka, tamaso' sè adukung maulid ghâpanèka, dhâri bâles bân Allah sè lebbi barokah sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Anèka, nèka sabâgiyân carèta. Mè' sèngko' pesennana, berrâ' kaulâ, berrâ'. Aotang keramik. Mangkana bân Allah Ta'ala berkat du'ana para ajunan. Dâpa' ka Saronggi, ka Simpang Tiga, ètelpon kaulâ. "Pasèra sè nangghung?" "Yâ tadâ', jâng sapa sè nangghungnga?" Mangkana kaulâ otang, polana tadâ' sè nangghung. Tèngghâl mon ghi' padâ otang, ta' osa pon tatangghung kaulâ ghânèka. Kaulâ kèr-pèkkèr, "Buh, ètemmo jâ' ta' osa èpaghenna' bân ko' bân dhâk-ondhâghâ." Jâ' rèng perang dhâk-ondhâghâ. Ya Allah, nèka sabâgiyân carèta parjuwangan dân kaulâ, Masya Allah. Capo' ojhân, kapanasan, kèlap tar-centor nèng attasan, ya Allah. Sampè' akhèr, sampè' Habib Hasan rabu, Masya Allah, ca-kanca panèka rabu, para asatid dâri jhâuna ghâpanèka hadir, ghuru dân kaulâ jhughân hadir, ya Allah. Ka'dinto dân kaulâ yakin, ka'dinto asror, rahasia kabhâghusânèpon ghuru bhâdhân kaulâ sè partama, Syaikhona Kiai Habibullah Rais, orèng alèm sè luar biasa, bân ghuru bhâdhân kaulâ sè nomer duwâ', Syaikhona Kiai Thaifur Ali Wafa. Mandhâr potra-potrè para ajunan sadhâjâ sampon adhâ'âr aèng ghâpanèka sè ampon èmaosèn sorat Al-Kahfi 1000 kalè. Mandhâr bâdâ sè padhâddhiyâ olama bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, atabâ dhâddhi pejuang sè koko ajuwangngaghi kabhendherran padâ bân bângalla kokona Ashabul Kahfi sè è bâng-tabâng rato. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto sè ghi' ta' pernah èmaos è sabellunna, sè èmaos dâ' ka aèng sè èto'om samangkèn panèka. Dân kaulâ sareng santrè ghâpanèka lebbi sabulân satengnga alaksana'aghi pamaosan-pamaosan ghâpanèka. Tadâ' polè karana terro ngagungngaghina bulân kalahiranèpon Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mè' pola sè la abâ' andi' amal ibadah kabhâghusân, mè' ngambuwâghi karana abâ' ghâpanèka lebburrâ Kanjeng Nabi sampè' apol-kompol kadhi ghâpanèka panèka. Amin, Allahumma amin. Kaulâ enga' dâ' ka carèta Ashabul Kahfi panèka sè èbâca sorat 1000 kalè. Ka'dinto pètto' orèng. "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Pètto' na'-kana' ngodâ. Èbâng-tabâng dhi rato polana iman dâ' ka Allah. Èbâng-tabâng bân rato èpatè'ana polana iman dâ' ka Allah, ta' nyembâ patung. Maka Ashabul Kahfi ghâpanèka ètabâng èpatè'ana. Sampè' akhèrra panitia ater ka jeddhing. Ka'dinto ètabâng, èpatè'ana. Kalabân carèta singkat, Ashabul Kahfi panèka buru ka ghunong. Ngètekka è attas ghunong bâdâ ghuwâ. Ngètekka ka ghuwâ. Mangkana kahfun ka'dinto ghuwâ. Ca' arapa kahfun? Ashabul Kahfi, orèng-orèng sè neng-enneng neng è ghuwâ. Dâpa' ka tengnga'anna ghunong bâdâ patè', Pa'. Bâdâ patè', Bu'. Nabâng. Noro'a Ashabul Kahfi. Èkotep dhi Ashabul Kahfi ngalla'aghi bâlikèr. Sah, sah. Èkotep. Tapè karana èkotep, patè' panèka nyorot. Patè' panèka nyorot. Samponna nyorot, mangkat polè Ashabul Kahfi panèka ongghâ, entara ka lobângnga ghuwâ panèka ngètekka. Tapè patè' panèka noro' polè, nabâng polè. Èkotep polè dhi Ashabul Kahfi, "Yâghâ, sah, yâghâ, yâghâ," nyorot polè. Saamponna para' dâpa'a ka lobâng bâng-labângnga ghuwâ panèka, patè' nèka nabâng polè sè tello kalè'na. Saamponna èkotepa dhi Ashabul Kahfi, patè' nèka pas bisa èpacaca bân Allah. Patè' nèka pas èpacaca, Pa'. Patè' nèka, Bu', bân Allah Ta'ala, pas èberri', la nyamana Allah Ta'ala, "Idza arada syai'an yaqul lahu kun fayakun." Patè' nèka pas bisa èpacaca bân Allah, patè' ngoca', "Eh, orèng sè lebur aibâdâ ka Allah, sè bhâghus, tèngghâl ghulâ jhâ' kotep. Kaulâ terro noro' sampèyan, kaulâ lebur ka orèng aibâdâ ka Allah. Neng è dhisa panèka, neng è naghârâ panèka adâ' sè aibâdâ ka Allah sakalè. Coma sampèyan kapètto. Kaulâ noro' sampèyan. Kaulâ noro' sampèyan." Samponna sapanèka, noro'. Maka samponna noro' Ashabul Kahfi ka dhuwâlem ghuwâ. Bân Allah Ta'ala Ashabul Kahfi panèka èparèngè kakaramatan. Sampè' tèdung neng è ghuwâ ta' matè salama korang langkong 300 taon. Patè' nèka jhughân bân Allah èpaodi'. Neng è dhunnya la ècapo' kakaramatan. Paghi' di antara nèka kèbân paghi' panèka neng è alam mahsyar, kèbân. Salaènna manossa bân jin, kèbân, sapèng, embi' bân samacemma, Allah Ta'ala adhâbu, "Kunu turaba." Dhâddhi abu bân kabbhi, marè èhèsab, "Kunu turaba." Dhâddhi abu bân, dhâddhi abu kabbhi. Dhâddhi abu. Kecuali patè' nèka. Bân 10 kèbân sè laèn. Masya Allah, ahlan wa sahlan jhughân ka'dinto. Pa' Nor ghâpanèka. Masya Allah. Kamma pottrana? Ngèrèng, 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 ngèrèng ka'dinto. Ka'dinto jhughân sabâgiyân dhâri kanca bhâdhân kaulâ sè adhukung acara Maulid Akbar ka'dinto, adhukung bân ka'dinto sè aparèng aèng dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Biayana ka'dinto dhâri ka'dinto. Ghi' tanya'aghi dâ' remma, taon dâteng sanggup mon jhân bânnya' dhâri sè lambâ' nèka. Ghi, kèng ghâllu. Majeng ghâllu, ma' orèng ma' tao. Insyaallah. Anèka lebbi bânnya' dhâri sè awwal, sampè' ta' buwâ' nèka, Ka'. Kalau taon dâteng mon lebbi dhâri nèka, napa ghi' sanggup polè Pa' Nor nèka abhânto aèng dhemmi maulid? Allah sanggup. Masyaallah, sanggup ca'èpon mandhâr palanjhâng omor, ètambâi rajhekkè bân Allah, tekka hajhât sadhâjâna bân na' potona ghâpanèka. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sakèng buru panèka sabellunna kanca dân kaulâ tarètan Haji Rawatib nèka sè la èkacarèta nelpon. Insyaallah. Perjuangan dân kaulâ luar biasa panèka. È kanto panèka luar biasa. Bânnè coma aghânjhâ dhuri perjuangan nèng ka'dinto panèka. Kan napa nyamana biyasana mon rèng abâ-tebbhâ nèng è alas nèka kan ghun, kan bukol, kan rokem èngghi sè anu. Mon sè ka'dinto nèka macem-macem, kan bukol, rokem, lar kabher. Buwân samacemma ghâpanèka. Insyaallah ghâpanèka, tapè berkat du'ana para ajunan sadhâjâ, barokana ghuru bhâdhân kaulâ, ghâpanèka sakonè'. Walaupun ta' pas sukses, ta' pas anu, tapè ghân sakonè' ghâpanèka bâdâ hasèlla dhâri sè sabellunna kadhi sè lampon ècarèta'aghi ghi' bhuru. Dhimèn sè palèng ca'èpon nèng sejarah ghellâ', sè palèng riyu èngghi panèka bâktona dân kaulâ mengumandangkan adzan subuh sè partama. Tapè sabellun panèka dân kaulâ ngomomaghi, karena pangajiân dâpa' sunnah, adzan du kalè nèng è subuh. Mon è Mekka panèka justru, napa nyamana, èngghi kol 3-an, tapè ta' lepa' èngghi. Adzan awal Mekka, Madinah, ka'dinto. Ca'èpon kanto ngajiân tahajjud. Oh, masyaallah, luar biasa ghâpanèka. Bân dân kaulâ jhughân samponna speaker ghâpanèka, adzan subuh ghâpanèka, du'ân. Bân ka'dinto, ma' ta' hadir, ka'dinto sè nomer sèttong, speaker dân kaulâ pertama kali nèng è Pondok Al-Itqan panèka, èparèngè sè ngaghungè percetakan Rembulan, Haji Faruk. Ka'dinto, du'ân. Saamponna adzan awal, ka'dinto pas bânnya' orèng ngoca' èkoteppa speakerra. Saamponna ngoca' èkoteppa, èmènta'aghi dhi kaulâ polè du'ân aghi' ka Haji Rawatib. Dhâddhi tambâi dhâddhi pa'-empa'. Terros ghâpanèka. Masyaallah, ahlan wa sahlan, selamat datang ka'dinto jhughân. Rabu dari pihak kepolisian ghâpanèka, ngèrèng. Masyaallah, jhughân Pak Camat ghâpanèka. Samponna taon dhimèn jhughân la ampon hadir. Alhamdulillah, ka'dinto hadir polè. Biar beliau berdua ghâpanèka, ponapa nyamana jhughân, mèlo rèkan fadilah bân barokana maulid sè diadakan masyarakat kènè' nèka. Ka'dinto kan masyarakat kènè' sadhâjâna ca'èpon ghellâ'. Kèng ghun dhâddhi rèng rajâ nèng ajunanna Allah. Insyaallah, ghâpanèka. Dhâddhi, samponna pa'-empa' ghâpanèka, ghi' bâdâ polè ka'dinto sè ngoca'. Jhâ' ghi' napa nyamana èkoteppa polè, tambâi bân polè, polè. Pokok mon ghi' bâdâ sè ngoca' Èngèr, ètambâi bân ghulâ. Ma' jhân èngèr sakalè. Ongghuna sanèka dân ghulâ. Dân ghulâ neng è ka'dinto, Bu, mon matadâ'â kajhubâ'ân, ghulâ ta' bisa, bhunten. Saronèn bân samacemma lèbât neng ka'dinto nèka biyasa, ghulâ matadâ' ta' kèra bisa. Kabhâghusân panèka berjalan è ka'dinto kalabân lancar, ghulâ ta' bisa, bhunten, mon matadâ'. Karena ta' bisa matadâ' kajhubâ'ân, maka kaulâ membangkitkan harus mabâdâ kabhâghusân sè mengimbangi. Jhâ' sakèng orèng ajhâlân ma' ta' ghuna lèmbâi sè kacèr malolo. Dhâddhi, setidaknya, mon kajhubâ'ân ta' bisa èpatadâ', setidaknya bâdâ kabhâghusân pabâdâ. Ma'lè tamba cè' cellengnga, ma' bhender buka-labukana bâsana, ngghi. Dhâddhi, pabâdâ potè, nèka kala ta' pas potè asli, buka-labukana bhender. Ka'dinto, insyaallah. Titik ètambâi sampè' panèka, ètambâi, tambâi, tambâi, sampè' speaker panèka 10. Kassa', 10 bighi'. Kapan 10, tadâ' rèng ngoca' èngèr. Mon ghi' ngoca' èngèr, èmènta'aghi polè ka Pak Nur, ghulâ tambâna ma' jhân èngèr. Masyaallah. Dhâddhi ghâpanèka, Ashabul Kahfi ghâpanèka nabâng. Dhâddhi paghi' neng alam akhèrat, ka'dinto sadhâjâna kèbân èpamatè bân Allah Ta'ala. Kunu turaba, kecuali 10 kèbân. Nèka maso' sowarghâ 10 kèbân, Pak. 10 kèbân nèka, Bu, 10 kèbân maso' sowarghâ. Sèttong, burogghâ Kanjeng Nabi. Burok. Nomor dua, sapèna Bani Israel, Al-Baqarah, sè bellè Nabi Mosa ka'dissa', sè kaandi' na'-kana', sè barrul walidain. Ghâpanèka sangat aghâbây bhâghus dâ' ka rèng seppona. Èngghi panèka aghâbây bhâghus dâ' ka ummihi, dâ' ka embu'na. Nomor tello', ontana Nabi Saleh. Nomor empa', ijlu Ibrahim, empè'en Nabi Ibrahim. Nomor lèma' ghâpanèka embi' kèbâssa Nabi Ismail. Nomor ennem, bilissa Nabi Sulaiman. Bilis. Bilissa Nabi Sulaiman. Bilissa Nabi Sulaiman nèka bilis bâk rajâ, ta' kèkè', bhunten. Biyasana endâ' kanès-manès entar ka ghulâ. Nèka ta' ollè patè'èn. Can rèng ka'anto napa? Hah? Ghârâmang. Konèng ta' ngèkè'. Mon sè konèng è bâbâna kana cem ngèkè', mabindul ro, obbhâr mon ro. Bilis mardâ ro. Bânnè bilis Nabi Sulaiman, bilis Fir'aun ro. Nah, nèka, bilis ghâpanèka. Kemudian, lastarèna bilis ghâpanèka, himara Uzair. Himara Nabi Uzair. Kemudian ghâpanèka, jhuko'na Nabi Yunus. Jhuko'na Nabi Yunus. Di antara jhughân ghâpanèka, burung hudhud sè ngèbâ soradhâ Nabi Sulaiman ka Rato Bilqis. Nomer 10, patè'na Ashabul Kahfi. Samponna Ashabul Kahfi sè kapètto ghellâ' maso' ka sowarghâ. Patè' nèngalè neng è budina. Èpakon, "Ayu maso' kèbân jiyâ, orèng sè kalèbunè bân maso' sowarghâ." Patè', Pa'. Nèngalè neng ka maso' sowarghâ arapa polana? Polana lebur ka Ashabul. Mon patè' najis muwalladhah, kancana cèlèng. Mon ècapo' najissa patè' bân cèlèng, carana ngasaèn sanget berrâs. Èngghi panèka pèttong kalè, èngghi. Ihdahunna bitturab. Sala sèttong dâri sè pètto' kodhu camporèn abu polè, kodhu palekko. Dâri berrâ'na najissa patè'. Patè' najis muwalladhah, lebur ka Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi maso' sowarghâ. Patè' pas nèngalè neng èsoro maso' kèya. Mon patè' maso' sowarghâ polana lebur ka Ashabul Kahfi. Padahal najis muwalladhah. Masa èngghi ghulâ bân sampèyan panèka? Shalawat bânnè patè' lebur dâ' ka Kanjeng Nabi. Masa pas èpakala ka patè' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mandhâr kalabân nèka, kalabân maulid ghâpanèka, pol-kompol ghâpanèka, paghi' mon patè' noro' Ashabul Kahfi, kaulâ sadhâjâ lakè'an bân binè'an panèka noro'a Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Noro'a Kanjeng Nabi. Arapa? Ma' kala ka patè'. Jhâ' Ashabul Kahfi nèka bânnè nabi. Bânnè nabi Ashabul Kahfi. Orèng lebur aibâdâ dâ' ka Allah coma. Mangkana bhâdhân kaulâ sadhâjâ pas lebur dâ' ka Sayyidul Anbiya wal Mursalin, khairul khalqi ajma'in, palèng bhâghus makhluk sadhâjâ. Dhâddhi mon paghi' nangalè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, patè' maso' sowarghâ, noro' Ashabul Kahfi, bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa debat bân malaèkat. Bahwa bhâdhân kaulâ ghâpanèka bânnè coma lebur ka Ashabul Kahfi, tapè lebur dâ' ka Kanjeng Mangkana mandhâr moghâ sa'at samangkèn ghâpanèka bhâdhân kaulâ sadhâjâ teppa'na la ampon, walaupun la sowa panas nè'-sakonè', dhâddhiyâ panas apa, ghântèna panas paghi' neng alam mahsyar. È antarana sè èpacellep bân Allah, sè ta' kalowar pello, èngghi panèka man ahya sunnati. Dhâddhi, è dhâlem kètab Irsyadul Ibad, nokèl bâdâ pan-saponapan riwayat è antarana orèng sè bhâkal èpanaong bân Allah Ta'ala, orèng sè mabânnya' asholawat dâ' ka Kanjeng Nabi, bân dhi'-ngodhi'in syiar Islam, aghâmana Kanjeng Nabi. Panèka dhâddhi mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa'at samangkèn ghâpanèka, bhâdhân kaulâ sadhâjâ tamaso' dâ' ka orèng-orèng sè dhi'-ngodhi'in aghâmana Kanjeng Nabi. Dhâddhi mandhâr moghâ torè kaniyat molaè samangkèn. Kaniyat molaè samangkèn, mandhâr moghâ è taon dâteng mon èpalanjhâng omor. Dhâr èpalanjhângnga omor sadhâjâ sè aniyat hadir polè panèka. Mandhâr èpalanjhângnga omor, èpabarokah kaluwargana, èpabarokah rajhekkèna, èpabarokah è dhâlem sadhâjâna, bân èpabarokah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem kaluwargana bân na' poto-na' potona. Bâdâ sè èpadhâddhi olama bân Allah, bâdâ sè èpadhâddhi pejuang aghâma bân Allah, sè bisa mabhunga dâ' ka kaluwargana, dâ' ka bângaseppo-bângaseppona, bahkan bânnè coma mabhunga, tatapèna panèka ngèbâ ngajhâk kaangghuy maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Anyo'ona sapora atas sadhâjâ kakorangan. Ka'dinto la ampon kamampuwan dhân kaulâ sareng tan-tarètan ca-kanca sè èsto dâ' ka parjuwangan bhâdhân kaulâ. Pak Camat ngaonèngè mungkin bahwa bhâdhân kaulâ panèka ta' pernah mènta tèkèn ka Pak Camat mengajukan proposal minta bantuan, bhunten. Anapa? Napa soghi? Bhunten, bânnè kèng soghi. Maksoddhâ, ma'lè ta' èsangka bân orèng, karana sapanèka dhâri jhubâ'na akhèr zaman panèka. Setiap orèng mabâdâ lembaga, èsangka kèng terro ollèya bhântowan. Nèka, Pak, la, karana napa? La lebbi dhâri bânnya'an. Sehingga dhân kaulâ ka'dinto, bânnè dhân kaulâ nyala'aghi, bhunten. Ma'lè mereka jhughân tao bahwa ta' sadhâjâna sapanèka. Ta' sadhâjâna bhunten sapanèka. Artèna upamana bâdâ sè kalèro, èngghi nèng perorangan bânnè pas sadhâjâna, èngghi. Bânnè sadhâjâna bhunten. Dhâddhi ka'dinto dhân kaulâ ghâpanèka bhunten. Mangkana lambâ' bâdâ orèng nyarè amal mengatasnamakan pondhuk nèka ènto è bâktona abângon pondhuk binè'an, ka'dinto lècèk bân panèka penipuan. Ka'dinto ta' pernah bhunten. Nah, ka'dinto pesanan bâdâ orèng ka ka'dinto, aparèng onèng jhâ' bâdâ orèng mènta amal atas nama pondhuk ka'dinto, maka ka'dinto lècèk. Ka'dinto para ajunan sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi, dhâggi' saamponna panèka asholawatan, dhâggi' manabi la ampon lastarè du'a, ngèrèng ka'dinto manabi bâdâ sè mèlo pondhut ka'dinto hadiah ka'dinto. Manabi ghi' ta' lastarè du'a, tinggal ghâllu, karana panèka ghi' tadâ' barokana, tadâ' barokah du'ana. Dhâggi' ghâpanèka du'a bhâdhi totop sareng Al Habib Hasan ghâpanèka jhughân kaangghuy manabi neng è awal èbukka' kalabân dzurriyyahèpon, cucuèpon Baginda Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka setidaknya salastarèna dhân kaulâ du'a, beliau jhughân bhâkal notop sopajâ acara panèka lebbi barokah. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sa'at samangkèn dhân kaulâ ta' bânnya' tor-mator, karana ca'èpon ghellâ', kaulâ ta' dhâddhi napa kaulâ sè èpatorraghina ka sampèyan. Èstona sampèyan panèka ta' bisa bhunten èbâles dhunnya bân essèna bân kaulâ. Èstona sampèyan panèka lakè'an, binè'an, kabbhi panèka sè ta' nemmo tempat nga' nèka. Kaulâ ta' bisa males dhunnya bân essèna nèka ta' sanggup ghi'. Ghi' mennang pangèstona para ajunan sadhâjâ. Mangkana dhân kaulâ adu'aaghi, karana ta' bisa èbâles, mandhâr ghâpanèka Allah malessa kalabân sowarghâ sè bhâghus nè ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng sadhâjâna mè' pola kalabân syafa'atta Kanjeng Ghustè Rasulullah, ngèrèng asholawatan kalabân sholawat sè jhât lakar la ampon ètolès bân dhân kaulâ sebagai terjemah Madhurâ'ân, terjemah dhâri sholawat Diba, Barzanji, Simtud Durar, Nurus Sati, Diyaul Lami' bân samacemma sè bân dhân kaulâ Madhurâ'aghi, tojjhuwânèpon panèka ma'lè ngartè. Ma'lè ta' gonca'. Bânnè kalèro ca' Arab, bhunten. Kèng ma'lè ngartè apa artèna ca' Arab sè èbâca Asyraqal Badru Alaina, Asyraqal Kaunu Ibtihaja bân samacemma ka'dhissa'. Torè mangkèn nèka pahadir atè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Asholawat dâ' Kanjeng Nabi ghâbây buktè, ya Rasulullah. Ka'dinto dhâlem buktè jhâ' abdhina dhâlem bhuto syafa'atta ajunan, dhâlem apol-kompol neng è Al-Itqan ka'dinto sè ènyamaè pondhuk salaf asli. Sengaja bân dhân kaulâ bherri'in asli, karana ka'dinto lakaran tadâ' pan-ponapana ongghu, lakaran asli ongghu, karana bânnya' ngako salaf tapè ta' asli. Maka tong-sèttongnga sè abunto asli, èngghi ghânèka ka'dinto Al-Itqan panèka. Dimandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ panèka èoladhin bân Rasulullah, membanggakan Rasulullah. Alhamdulillah, pasti Rasulullah panèka bhunga dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Pasti ghâpanèka bhunga dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Ternyata ghi' bânnya' orèng sè èsto ka sèngko'. Ternyata ghi' bânnya' orèng-orèng sè asholawat ka sèngko'. Karena setiap sholawatta para ajunan bhâkal èpadâpa' dâ' malaèkat dâ' ka Kanjeng Nabi, bân Kanjeng Nabi bhâkal ajâwâb. Bahkan ketika orèng ghâpanèka asholawatan, errohèpon Kanjeng Nabi bhâkal hadir. Masya Allah, dhâddhi èsaksè'è sareng Kanjeng, karena ghâpanèka torè sholawat bhâdhân kaulâ sadhâjâ, jhâ' coma bâca dâri colo', tapè bâca dâri atè. Hadirraghi Rasulullah, mè' pola bhâdhân kaulâ sadhâjâ kowat, bisa maghâgghâr sacapcap aèng mata. Aèng mata ghâpanèka pacapcap, sacapcap bhâi mon bisa. Mon ta' bisa, mè' pola bisa nyapcapaghi aèng mata nangèsèn abâ' karena abâ' ta' bisa nangès. Dhâddhi, mon abâ' ghâpanèka bisa nangès, ampon. Bhâghus. Mon ta' bisa nangès asholawat Kanjeng Nabi, tangèsèn abâ' sè polana abâ' ta' bisa nangès. Berarti abâ' panèka cè' jhâuna. Lamon bhunten, maka apolong bâlâkadhân bân orèng-orèng sè bisa nangès. Karena ponapa? "Ulaika qaumun la yasyqa bihim jalisuhum." Ketika apolong bân orèng-orèng bhâghus, sanajjân sè ta' bhâghus bân Allah Ta'ala ètoro'aghi bhâghus. Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè bhâghus jârèya kaom sè orèng mon lebur apol-kompol bân jârèya ta' calaka' enjâ', pagghun ollè barokah, ollè manfaata apol-kompol bân orèng bhâghus. Ngèrèng asholawatan sadhâjâna. Khususaghi sholawat kaèntong, khususaghi dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tor jhughân dâ' ka para sahabat, para tabi'in, tabi'it tabi'in, para masyayikhina al-auliya, para masyayikh sadhâjâna ghâpanèka, ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ. Khususnya ghuru bhâdhân kaulâ sè partama, Syaikhona Kiai Habibullah Rais, mokka' atè dhân kaulâ. Jhughân ghuru bhâdhân kaulâ, Syaikhona Kiai Taifur Ali Wafa, Sayyidil Walid, jhughân Kiai Fadli Zakaria, bân ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ sè laèn. Mandhâr beliau-beliau sadhâjâ ghâpanèka èpabhunga'a bân Allah, ètempattaghi neng è sowarghâ sè tèngghi, bân èlmona aghili dâ' ka para ajunan bân barokana panèka aghili dâ' ka para ajunan sadhâjâ, bân na' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, bâdâ sè èpadhâddhi pejuang agama, èpadhâddhi ulama, otabâ orèng sè koko nyebbhârraghi agama. Amin, Allahumma amin. Bân moghâ jhughân sadhâjâ sè apol-kompol ghâpanèka anèyat molaè samangkèn mandhâr èparèngana lanjhâng omor sadhâjâna. Ketika èparèng lanjhâng omor, dâpa' dâ' ka taon dâteng bân tadâ' odur, mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èpamangghi odur bân pas bisa apol-kompol polè. Karena sadhâjâna panèka ikhlas karena Allah, dhân kaulâ ghâpanèka ta' nabur undangan. Karena ta' nabur undangan, maka jamaah sè hadir panèka ta' bisa diprediksi. Jhâ' saponapa, Ibu. Karena panèka disediakan tempat panèka ghi' ta' buwâ' polè. Èsadhiyâ'aghi tempat panèka ta' buwâ' polè. Tapè insyaallah taon dâteng panèka bhâkal atamba dâri panèka, insyaallah. Bân terros akan diusahakan setiap taon panèka akan diusahakan untuk lebih disempurnakan. Insyaallah kalabân du'ana para ajunan sadhâjâ. Insyaallah kalabân semangat sè èdu'aaghi para ajunan sadhâjâ. Insyaallah ta'ala bân Allah ta'ala bhâkal èparèngè nemmo bân bhâkal èpamangghi jhâlân. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Rasulullah, ka'dinto dhâlem sareng tan-tarètan, sareng jamaah, bâdâ kong sè dâri jhâuna ka'dinto, ya Rasulullah. Nyo'ona syafa'atta ajunan. Nyo'ona syafa'atta ajunan. Nyo'ona syafa'atta ajunan kaangghuy dhâlem sadhâjâ bân bângaseppo lakè' dhibi' sè bâng ka'dinto, ya Allah. Bângaseppo lakè' dhibi' sè bâng, bângaseppo binèna dhibi' sè bâng, ghuru-ghuruna dhibi' sè bâng ka'dinto. Ya Allah, ya Allah, tarèma'aghi amal ibadah dhâlem ka'dinto, ya Allah. Ya Allah, dhâddhiyâghi sebagai bu-ambu dhâlem sadhâjâ kaangghuy maso' dâ' sowarghâ. Ya Allah, manabi patè' sareng ajunan polana lebur dâ' Ashabul Kahfi pamaso' sowarghâ. Ka'dinto dhâlem apol-kompol lebur dâ' ka kakasèna ajunan Kanjeng Nabi. Jhâ' pakala dhâlem dâ' ka patè'. Jhâ' pakala ka patè'. È dâlem nora' Kanjeng Nabi. Bângonnaghi sowarghâ kaangghuy dhâlem sadhâjâ, kaangghuy jamaah ka'dinto, ya Allah. Ka'dinto tadâ' sè bisa èbâlessaghi attas pangèstona, ka'dinto kèng karana èsto ka Kanjeng Nabi, bânnè èsto dâ' ka dhâlem. Ka'dinto èsto ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngolatè pasèra orèng sè èsto. Moghâ kaèstona dâ' Kanjeng Nabi dhâddhiyâ sabâb rèng-orèng ka'dinto ètonton bân Kanjeng Nabi ka dâlem sowarghâ. Nempo jhâlân jhârâ' sè jhâu ka'dinto. Mandhâr panas arè sa'at samangkèn dhâddhi ghântèna panas apoy naraka. Sowab è sa'at samangkèn mandhâr dhâddhiyâ ghântèna sowab aghi' neng alam mahsyar. È sa'at ghâpanèka orèng kaloppaèn dâ' ka sè laèn. Tapè Kanjeng Nabi sè enga' dâ' ka dhâlem sebagai ommat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. الله.